Agenda Building Better Africa. Ndikulanteni kwina kulikonse kumene muli. Tendeli monse panonso pa Radio Lom. Tovaseni moni muli bwanji. Muli pati mukuendera pati. Takumananso pompano pa Radio Lom. Anduve mpenu msatalikire. Ukhati ukambira na nkhani za ndale pa wajefa munyanane timabwera ni nkhani za ndale komanso ngati ena atituma timabweranso pano kufotokoza za zimenenso atola nkhani athu mmadera ndi mmakwalala zimene atola sitimabwera pano kumangobwebwa ngati odwala mutu wampwesa ife zimenezo sitipanga nawo. Mabwanji mundilole kunena kuti ndimafuna ndimuuze Comrade Ntanyiwa kunena kuti Comrade Ntanyiwa mukhale pamalo pano, khalani pamalo pano bwana. Pali avuivuivu ena afuna sokoneze kaliya yanu. Ndiye mafuna ndikuuzeni kuti abwana mukamavutika ndi kuyankha avuivuivu amenewa muzingovutika nawo. Mukhale pamalo pano muzikamba zimene inu amalawi amakupasirani. Ndiye kuli avuivuivu ena amene amakupasani nkhani pa tebulo lanu ndi cholinga choti asokoneze kaliya yanu. Ndimakudalirani, mumatimenyera nkhondo. Timamva zambiri kuchokera kwa inu kuti tiziwe kuti Saulos Klaus Chilima wanyongedwa, waphedwa ndi chipani cha MCP. Abwana tinamvera kwa inu. Oyamba kuulusa boma lisana uluse oyambirira ndinu. Ndiye musasokonekere ndi avuivuivu ena ake, akanganya ena ake, akulugunyinda, abwantasa, akakaka, asakwi. Ndikutero tine road ne munyanane. Ndikhale pano ndikukamba nkhani za ndale zimene ine ndabweresa pa tebulo langa. Ndiye mukhale pamenepa. Ndimfuna nimuuze Professor Arthur Peter Mutharika ndiyambe ndikuimba kumene kwa Lucas akuti Lucas kasi yawe yomazi wama kama brada kazi afanasa umebajaza kazi afanasa umebajaza kazi afanasa umebajaza kazi afanasa umebajaza mwana nibanga ife musiyana anadibanga ife musiyana anadibasa ndikuyosiyana anadipasa zurudo siyana anadipasa maso siyana anadipasa makudo siyana anadipasa tamazo siyana anadipasa nchidozo siyana asanga muzikonda ntchito zanu. akuti anzanga muzikonda ntchito zanu Monga ine ndimakonda ntchito zanga. monga munyanane mmene amayikondera ntchito yake. Kazi afanasa umebajaza. Kazi afanasa umebajaza.
mafuna ndiwauza Professor Arthur Peter Mutharika. Ine ndisana muziwe Jeni Ansa kuti azakhala Vice President. Professor Arthur Peter Mutharika adali atamuziwa. Ndipo chidankomera Professor Arthur Peter Mutharika kusankha Jeni Ansa ndikukhala osatira wawo. Nkhani tuzikamakambidwa amanena kuti usi sufuka popanda kuyikapo cheso la machesi. Ndiyeni mafuna ndiawuze Professor Arthur Peter Mutharika kuti Jeni Ansa mutamusankha kudatuluka anthu ena amakamba kunena kuti mwaphonya penalty. DPP aphonya penalty. Sadankonde mayuja sadankonde olopang'ono. Tidaona ngakhale ma wireless ma radio station tidaona Nyamata Ganyo akuyankhula kunena kuti Professor Arthur Peter Mutharika waphonya penalty. Mawawa sitingabise tidamva tonse ziko la Malawi lidamva. Ndiyeni mafuna ndikuchenjezeni Professor Arthur Peter Mutharika kunena kuti anthu amene amayankhula kunena kuti inu mwaphonya penalty musamale nawo Professor, musamale nawo kumeneko, musamale nawo. Akufuna kuyambaniseni ndi mzimayi, akufuna kukanganiseni ndi mzimayi. Ndiyeni mafuna ndikambe pano kunena kuti inu ni mulungu wanu wa Professor mudalola kunena kuti Jeni Ansa akhale osatira kwa inu. Koma konko alipo ena ake amene afuna kuti akusokonezeni pasakhale ubale wabwino. Ndiyeni mafuna ndinene pano kuti kuchenjeza kumene akuchenjeza mtanyi wako, kukuuzani kumene akukuuzani mtanyi wako, abwana musamale kwambiri, muchenjere kwambiri Professor Arthur Peter Mutharika. Ine ndisanaziwe kuti muntenga Jeni Ansa mudaziwa ndinuyo. Mulungu atakuuzirani mutagona, Mulungu atakuuzirani kuti tenga Jeni Ansa mudankonda ndinu. Ndipo panopa tifune tisafune Jeni Ansa ndi Vice President wa ziko la Malawi. Chenjezo lina lipite kwa Jeni Ansa. Jeni Ansa lemekezani Professor Arthur Peter Mutharika. Mumulemekeze nditu Professor Arthur Peter Mutharika. Tikuziwa muli ndi timu yanu imene mukuyenda nayo. Lemekezani Professor Arthur Peter Mutharika ndi amene wakuchosani, ndi amene wakuyikani pamapu. Ine ndisanaziwe, ziko lisanaziwe, inuyo ndi Mutharika mudakondana ncholinga chonena kuti muthandize Amalawi. Koma kuli avivivwi amene akufuna kuti akusokonezeni mayi wanga. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni kunena kuti mayi Jeni Ansa muchenjere ndi okusatirani, chifukwa avivivwi amene wakanganya, amene wagulugunyinda ndi asakhwi, asatana ang'ono akufuna asokoneze ubale wa pakati pa inu ndi a Professor. Tizinena kuti Vice President ndi President amakhala nthawi zonse oyambana, koma avivivwi akhakha agulugunyinda asakhwi ochokera muzipani zina ndi akuyionjezera sopano ndikumayilemba pa social media. Ndiyeni mafuna nene chonji kunena kuti zimene akuyankhula mtanyi wazi sikuti akungoziyankhula, koma chifukwa choti ena maso awo sakuona patali, koma ena ife timayang'ana kutali kwambiri, ndipo tatongola maso ati kuona za kutali kwa basi. Ndiyeni mafuna ndikuuzeni mayi Jeni Ansa lemekezani Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ino a Professor ndikunenesa pano kuti lemekezani Jeni Ansa. Ena adayankhulapo mwaphonya penalty. Ine munyanane ndidazayankhula nthawi imene kunena kuti ino amene mukunena kuti a Professor aphonya penalty tikayiphonya pa 16 September tikakasankha asavubwa ena wa gulugunyinda enawo, pamene pa Malawi ndiye kuti tizakhala kuti ife taphonya penalty. Koma Professor sanaphonye penalty. Ndi ntchito zimene zikugwira Jeni Ansa ena zikuapweteka. Ntchito zimene zikutumikira Jeni Ansa ena zikuapweteka. Musamale kwambiri ku chipani cha DPP. Bwanji ndipangeso chonjo. Amene ndi George Kafodia.
Bwanji mundolole kuti tikambeko ya kabambe. Tidali munyengo ya kampeni kuchokera mpoyomo 2025 tidali munyengo ya kampeni. Ndipo tinaona asavubwa ochirulidwa kuti ma president atatuluka ma president 23 akukaima nawo pa ballot paper. Asavubwa agulugunyinda akanyimbi ma president yena akubwera pa kumandi musankhe ine woyima pa okha ndoyima pa okha. Tikumayankhula nkumanena kuti musankhe ine ine ndi amene ndizakuthandizeni tikatenga boma ali pa 16 September. Komano mwa president onse amene adayima nawo pa 16 September ndifuna nditayire kantengo Daliso Kabambe. Tinene chilungamo munthu akamachita zabwino tiye ntizimuyamikira. Ndinene pano kuchipani cha UTM chimene mukuchita chimulungu akuchiona ndipo siku lina azakubwezereni chimenechi. Kudatulukatu ma president omanyoza omakamba amene uja ninkhalamba musamvotere ine ndi amene ndingakuthandizeni. Tidaonapo ena kumanena zamwano za chipongwe DPP singabwerereso mboma ngati DPP tikawinire nyumba mwa amawo. Ndine mafuna ndikambe pano kunena kuti Daliso Kabambe ambuya azamukumbukire pa chimene akuchitachi. Ndipo Daliso Kabambe sakutopa, sakuyang'anaso kuti kodi tili munyengo yanji, akuthamanga nyamata pa ground kupereka kwa anthu osowa, kwa anthu amene nyumba zawo zapasuka ndithu ndi mvula imene. Daliso Kabambe akuthamanga uko ndi uko, sakuyang'anaso za chigawo chakwawo yayi kuti kapena mwina mwake ndimachokera chigawo chakumwera ndiye ndizikathandiza kumwera. Daliso Kabambe akuthamanga pena paliponse. Ndiye mafuna ndinene chonchi kunena kuti tiye ntiyamikire Daliso Kabambe. Amalawi ngati timaziwa kuyamika tiye ntimuyamikire Daliso Kabambe. Wachipani president wachipani cha chimene cha UTM. Sakuyang'ana kuti boma lyakuyendesa ni ndani kapena iye aipoti izi zikuchitika ndiye ndikhale chonchi ndisathandize. Tinene chilungamo Daliso Kabambe akugwira ntchito pa ground ndipo Mulungu azamuganizire siku lina chimene akuchikhumbacho chimene akuyang'anacho. Daliso Kabambe Mulungu azakuganizire ndipo azakupaseni. Siti kufuna mbuzi za ma president muno Malawi zimene akuona kuti pano pa zisankho zatha ndi athawa. Ndimafuna ndifunse pano kunena kuti ino oyima pano kha inu muli kwanu. Ino amene mazitchula kuti muli ndi zipani zanu inu muli kuti. Anthu akuzuzika uku ni maflazi, anthu akuzuzika tu uku ni mphepo. Koma Daliso Kabambe ndi amene akubwera poera kugula ma plastic nyamata sakutopa. Ndiye siku lina Daliso Kabambe akazabwera apatiza tiyayi wabera zisankho. Munthu azigwira ntchito ndi boma. Osati azingokhala nthawi zonse kuti zisankho zatha basi akangokhala ku nyumba kwake. Kapena kutuluka nziko muno kupita kumakadi ya mapwefu kunja. Kena ka 2029 ndi azibwera aziti mwinye nsana mbumbu nkhongo tiye. Ni nkhongo zanu zong'animazo. Ndikuthokoze kwambiri chipani cha UTM simukuyang'anira kuti kodi pampando pali ndani mukugwira ntchito. Komanso nthokoze a DPP. Ndikuyamikire nino a DPP kunena kuti mwalola Daliso Kabambe ndikumayenda. Chifukwa zikanatheka boma ndikumulesa Daliso Kabambe kuti usayende ya. Usapite kwina kulikonse ya. Koma inuyo a DPP tikupempheni tikuyamikireni iso nanu mwapaderadera. Kunena kuti mtima umene muli nawo ulendo uno umene omukwanirise asiyeniso anzanu amene afuna kuti athandizane ndi anthu osauka. Apite kwina kulikonse akathandize mosatengera ndale. Ine ni Munyanane Road ine nimapezeka pompano pa radio lomwe. Bwanji ndisewereka Irene akakuchokeranso ku Mozambique. Kansika naka kama ndimbira bwino kwambiri.
Munyanane Road ne pa radio lomo. Jendeli mozo musandisiye ndeka. Wairesi yokayo yosamveka mazenene. Wairesi yokayo amalawa amene amayikonda. Ndiye ena lero alipakala kuyang'ana kuti adye chani. Akuti omenyera ufulu. Daily akamatulusa maprogramu akutukwanizana ndi wanthu basi. Akatasachule zina la ntanyiwa mtima umapweteka. Akatasachule zina la wina wake mtima umapweteka. Siyani chikhalidwe chonyansa chonunkha. Africa point sopano yomatukwana anyamata ku South Africa. Aliya mukusambisa agalu kumeneko. Ati pa ntchito yomwe yomenyera anthu ufulu. Africa point sopano yomatukwana nawo anyamata amene ali ku South Africa. Akuti inu ma information inu muli ngati kuuna basi. Ma information inu simmatola ya. Kwachera kunja kumwatola ma information angati. Inuyo mumakhala ni ma information inuyo. Nkwabwino muntu asambise galu asabe. Nkwabwino muntu agone ntini koma asabe. Bola zake zikutheka chifukwa wina ali ku South Africa akugona ntini koma iye akulipirira mwana skulu. Inu daily mama wakukacha chipwempwenene kuno daily basi kukamba audio anzano basi. Ncholinga choti basi ena chakumve na kupaseni ndalama muzika amwati kunyumba kwanu. Muntu kwaniranji muntu wa ku South Africa muntu onena zoti muntu oyo ali ku South Africa akugwira ntchito yake sakukuputani koma kukuzuzulani kuti siyani kukamba zanzanu ngati muli muntu omenyera ufulu tazingopangani zimenenu mukuziziwaso koma daily basi kulimbana ni mwana amene akugwira ntchito ku South Africa mkulu amene ali ku South Africa akugwira ntchito asambise galu kuopa kuba agone mkitini koma iyeyo akuopa kuba akhale ku Malawi kuno aziba za anthu olemera mummangise ndi zimene mukufuna eno anthu kuno akuchoka kuno kumapita ku South Africa mukuti ayi anthu akuchoka ku Burundi kumabwera kuno akulemerera konkuno ndani amene angampase munthu ndalama yokwana 30,000 a day anyamata ku South Africa akugwira ntchito nkumalandira 250 rand ndi mukaisukunula Malawi kwache nkumapanga 50 chakuti ndani kuno amene angagwire ntchito ya garden nkumapasidwa pasiku 50,000 ndiye mukamayankhula muziyankhula bwino chifukwa ku South Africa kuja kuli anthu oti akumanga nyumba kuno ena nkumapanga mulendi maphunzitsi ati mbuwa enawa akupanga lendi nyumba za anthu oti ali ku South Africa ndiye mukamabwera apa nkumatukwana azinzanu chifukwa choti ati ndino umenyera maufulu anthu sizona zimenezo ya ngati anyamata ku South Africa akukuuzani kunena kuti itasiyani kulimbana ndi akuti inu ngati muli omenyera ufulu zimenyani ufulu muzingokamba za inu ena inu tuso ino omenyera maufulu ena inu sino omenyera maufulu yayi ena inu chifukwa choti mudasowa zochita basi mulibe zopanga ndiye mmafuna basi muyankhule mukayankhula boma likumveni likupaseni ndalama ndi zimene mmafuna ndiye musamabwerera pa ndi kuwapusisa Malawi nkumanena kuti ndine omenyera maufulu ndi mamenyera izi ndi mapanga izi maisa mbuyo mummatenga mabiru nkumapita nawo ku parliament kuti Peter Mutharika wakoma lero ndimafuna ndikufunseni inuyo Peter Mutharika wakoma lero sinu mukanena kuti Peter Mutharika ni nkhalamba sangala mulire zikoli ndiye lero wakoma kuti muzikanena za iye nkhalamba ija lero yakoma mumanyoza inuyo kumanena kuti ife pano pa tisapota MCP masa munkanena choncho aya ndi sapota MCP mutamona kuti uje ndani uyu Michael Usi walephera kukupasani zimene ino mmafuna maisa munali wa Michael Usi inu simmavala ma t-shirt a Michael Usi inu kumenyera anthu ufulu komwe ambaliti anthu oti mmangoti yu muzipani mawa mpezeka ku chipani ichi chifukwa chona kuti kuli chakudya mukamona kuti munthu uja sakukuthandiza ni mwatha wakonso ino a DPP muchenjere kwambiri
chifukwa mukudya ndi Ayudasi omwe. Yesu Khristu kuti azifika point yopachikidwa pa mtanda adampereka ndi amene amadya nawo. Musamale kwambiri ena wandi asekerera nkudyere. Mbuyo munse mwakhala akupangisa misonkhano ya atolankhani nkumauza atolankhani kuti ife tifuna timuthandize chakwera. Simunapange enuyo msonkhano wa atolankhani kumanena kuti mufuna muthandize chakwera. Ndiye lero Peter Mutharika nkhalamba uja amene mumamunena inu kuti ndi wokufaifa uja mmafuna mundize kuti lero Peter Mutharika uja ndiye wakoma. Ngati mukufuna kuyamikira Peter Mutharika engoyamikirani. Koma sikuti muzikabwera apa nkumatukwana anthu ena nkumanyoza anthu ena chifukwa choti akuzuzula boma. Chifukwa choti auza aboma kuti apa sipakuyenda bwino. Ai sizona zimenezo ya. Ifeso wa Malawi tiyang'anisise bwino kwa basi. Tisamangoti zina zili zonse akuti izi ati zomenyera ufulu. Izizo izi ati zomenyera ufulu zikutipitisa kumpompo. Ndimalizire kumachinga kwati Engokwe bwanji. Iyo kai ndiye yotumidwa iyi. Kwati Engokwe kwafuta kwambiri nkhani ya fertilizer. Ndifa yake ndikunena kuti DPP chaka chino mwesese kunena kuti fertilizer asaduse mafumu. Anthu asantha apanopa anthu ndi mafumu sakuonana ndi diso labwino ya. Muzi wina ulionse TA ina iliyonse ikutukwanidwa, mafumu akutukwanidwa. Anthu amuzi akutukwana mafumu. Chifukwa chonena kuti nkhani za fertilizer sizikuyenda bwino. Ndiye ulendo ono mwesese kunena kuti awa mafumu asatengeponso gawe ya. Timalize choncho bwanji programu yanga ndikhala kumene kwati Engokwe. Banje kwati Engokwe. Amfumu asibu mulibali ndi pa ceremony. Mukugwira ntchito twa mfumu. Yomana fertilizer anthu ano omwe. Dachula mfumu asibu chifukwa chonena kuti sakuchita bwino ya. Fertilizer akupereka kwa mavenda. Akupangana ni mavenda afumu asibu. Ndikumagulisa fertilizer pa mtengo wa 80,000 asibu ndikumatenga kwina yake. Ndiye mafuna ndikuze kuti amfumu izi mukupanga apa zisiza bwino. Izi sikuti mukalowa nazo mmanda. Izi sikuti ndalama zake muzalowa nazo mbokosi. Anthu amene mukwazuzawa ndi amene akadaza kuperekeza ni siku lina ndikumalira mmuzimo ndikumanena kuti atidali ndi mfumu. Koma mufuna maliro anu azapite kumanda mukutukwanidwa. Ukachita bwino ukasiya mbiri ya bwino pa ziko lapansi. Ngakhale mitengo, ngakhale agalu, ngakhale nkhuku zimalira nawo pa khomo. Nkhuku zimalira kunena kuti kodi ati paserero chimanga ni ndani. Mtengo nawo umalira kuti ati khwazirero ni ndani. Koma mbiri zimene mukufuna kuti musiye pa ziko lapansi mufuna musiye mbiri zanji. Ndiye kulivenda wina otchedwa chuma.
Nimafuna ndikufuseni inu achuma. Nimafuna nditakufusani kunena kuti mwalolera kuti inu muzigula fetereza wa anthu osauka, muzipanga nawo zimene inu mukufuna. Munthu osauka uja afe basi chifukwa cha inu achuma. Mukuzuza pa majiga apa kufika pa majiga apa ndikumagula fetereza pamene papa mtengo odula. Inu ndikumapitisa soko nkumakamugulisa modula fetereza wa 10,000 achuma. Komanso tu zikuoneka kuti chuma isamaenda ikamaenda ndi wisiki. Mavenda amene akuzunguza kwambiri. Chewisike ndifuna ndikuuzeni ifeyo tikatopa tikutubulani ifeyo tikatopa ife tikutibulani ifeyo. Ndifuna ndikuuzeni chewisike. Kuli wina ochedwa Satana. Satana nso chimozi uyu ndiye ndi Satana weni basi Jabulosi weni bambo ndiye akugula fetereza pa mtengo wa 80,000. Molumikizana ndi mafumu. Satana mukumuzi wa enuyo ndangochula ine zina loti Satana. Satana indiye yamaenda ndi Kasimu sopano. Mfiti zokha Satana okha sakwi. Ndeni mafuna ndikuuzeni kuboma ako ndi auza Rosa Mbirizi. Tumizani anyamata kwa Engokwe. Komanso ati Engokwe wazikuonekaso kuti nawo zikuakhuza. Chifukwa asibuwa amatumidwa ndi ati Engokwe. Akatenga aujena asibuwa amapita kwa ati Engokwe ndikumakagawana ndrama zimene. Ndeni mafuna ndikambe pano kunena kuti chitudo mene mukuchitawo mufuna muzasiye legacy yotani. Ndine wa DJ Road nendapita ndapitoroka. Ndikusiyeni kuimba kumene kwa nyamata amene Shihondi Machika. Kondela wanga mdela Nisundikuna upite Sakakamine sokani Ngati wabeza wina pita Umasoma nitengera kundodosi Kati anjoga malimo Siku ndilimozi wakondedwa Usanimba kunuka wamba Amene ndi Shihondi Machika kuchokera ku Luchensa. Ngati sufuna banja upite Ngati susajoga mapompano Ine nisajoga Mwandika kati natoba Tima wanga kukuperesa Nisagola Nisagola Nisahiva Nisahiva Mwandika kati narema Tobia gato kukuperesa Nisagola Nisagola Nisahiva Nisahiva Mulangisolanga nali Nkakukonda wamba Umausanditengeli nisumbazumba Sandigwinisa ukaidi Amira zingo sauka Sawalili